Lamaiha tao jani jani achuk thaio achuk maiha ake chini hakchani. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Barikhe aroni ang jotono tabuk program pairiye, naithokma khe chwng thangmani pandao. Khe tabuk chwng. Tini oro Omorpurni chini warriors rok, brothers, norok kok kwlangwi thani norok kok ma pirnai. Tripura sorkar koyek din age STGT porikha naharkha. ST rokni graduate teacher niyokni bagwi borok porikha naharkha. Ebong a porikhao 110 jonni upor chini borok qualified cherairok porikha pass wngjak. Soto soto tini post khali tongo. A khali post no tamungwi omo tini recruit khaijak ya hinwi swngna thangmani Montri Ratan Lal Nath chini cherairokni buma khang tonsa nailiya bung hai se. Nomoskar sir, bobo nomoskar lagto na. Ki hoise tumra jao. Dekha jaibo pore. Nini bini thamchi, Ratan Babuni thamchi ami bhaloi jani. Wansarokni manthai joto chakri naharwi paikha. Ekmatro manthai tongkho chini Tiprarokni. Ata Monindra a kokno sakha tha chini. Chini manthai tabukbo tongkho. Chini a manthaino borok riya. Takhukrok bini bagwi chwng ma sao. Chini hao chini sason khlainani bagwi chwng choba ma khlainai. Tini dike dike thangnai tamo nai. Borok tam sa chwngno. Chini para nwngjaknai twi kwrwi, tukujaknai twi kwrwi, kheto awaro twi kwrwi. Mo tei kuno sorkar nukliya. Chini baithangni sorkar Greater Tipraland chwng tubui mankhe se ekmatro omo sombhob wngnai. Chwng ADC ni obostha norok sio. Tini 28 din cholio Tribal Welfare Doptoro shunyo budget, 1 taka budget kwrwi. Yango rajyoni montri, Upojati Kalyan Montri, Tiprasa Hamkrai Montri, Rampodo Jamatia sawi pagogo, ang ADC ni bupha, ani bisingtwi se Tiprasa rok hamari mannai, nini mokol kana de, nwng nukya de? Tiprasa rok tini sak ham naijaknani bagwi rang manya wng tongma nwng Rampodo Jamatia nukya de? Rampodo Jamatia nukya. Rampodo Jamatia ni thani 5 masni montri ri rijakmani a gari bai bini a khomota se torjagwi thango. Bini bagwi amtwi borok rokno chwng munushu hinya, chwng munushu hinnai 15 bochorni montri chajak borok party yakarwi Tipra Motha phaiwi Greater Tipraland chwng tini tubuna nangkha. Sio. Simoni bo pandano National Party no loge riye CPM esto bosor khina tha tai ukla sakito. Brao sabo chwng maya, tao BJP de chini jibono kaha de chwngno poriborton kheno hiye chwng joto vote rilaiya BJP no twi phiya 4.5 bosor. Brao thao yang tongha. Brao no bo chwng sujuk riha ta bo hei bo bo obostha. Amo panda chwng siyani nangnai. Chwng National Party no loge rimo baile chwng je suphung thamo maya. Brao tre narwai twi nai. Chini yas kusu ha je tongmo pho. Brao nangkhok thangnai se tre se amo panda o. Chwng nugwi tongo. Sal potio tongma twi mole sabai thango. Kintu chini borok bwsano je pak sumo rom phek mole sahabo sabai ya taphuro. Omo panda o chwng kha sithai nangnai. Sisanai nango, nangno hinai ang sio. Ta aisale chini bo area o kwma wng tong. Nini bwsaino Anganwadi worker rinai hiye tini Tipra Motha no sole phainai bo tong. Nini bwsalano fire service chakri rinai hiye sole phainai bo tongo. Ta police ni advertisement riyok nangkha. Aro nini bwsalano biskango khe chakri rinai no surrender ridi. Chini mai mar se abo. Nwng party o surrender riyani nangya. Sorkar no chwng vote riye power twi ha. jonogonno chakri khaikhe sorkarni daitto se. Omo pandao nini bwsala, nini bwsayung upojukto wngkha hwnkhe nini mai ma tongkhe nwng mainai. Amo pandao chwng party o surrender rwna nangya le. Tre muha borok naiphiri thangnai o chini Korbuk ni area ni. Sede, sede ka ema thang paio, ata ata Tipra Motha ni keha kwnwi borok rok. CPM pho tongphio. Je borok purbe bolong borok jukti wngphiye phaiphimo borok dabi maya. Lama bo kachol hai borok dabi maya. Dabi maya ni bagwi borok ma khe nw chini party surrender rwdi BJP o. Norok noni dabi rwnai. Jebo bolong borok rok le BJP party bai de jukti khe. Bolong borok rok le sorkar bai se jukti khe. Omo pandao khe borok jukti wngya surrender rimani mai male borok riyani nango. BJP o baidhota borokno surrender rio. Takho maya. Thangye joining rikhe se surrender loge loge 30,000 rang rinai hamo. Muko Korbuk thang joining lamo. Tao 30 poisa pocket o ha riha. Eboni kheno BJP ni sorkar jebabe chini Kungthai Bara elaka o ha ha tao chwngno philye tongo. Omo pano chwng takhuk no samchu. Chwng boni khe philamo baino ADC ni area ni ha bo bangma jaga o general jaga no ADC area no general ma khenai hinwi chini borok no slogan hiri ye CPM sapho koto ha.